Beginner's Welsh Lesson 14A, Grammatic Notes, Mutations. Yma 5 mutation yn Gymraeg. 1. Meddal. Yma A, E ac W yn Saesnig his yn cause a mutation this ar y cytsyniau ec, P, T, eg, B, D, Ell, M a chri. Enghraifft yma'r ci, pentref, teulu, gar, brawd, dydd, llythren, mam a chreoliau yn become I, ei gi, I bentref o deulu, ei air, I frawd o ddydd, ei lythren o fam a'i reoliau. 2. Nasal. Yma v yn Saesnig mai yn effect a mutation this ar y cytsyniau ec, P, T, eg, B a D. Enghraifft yma'r ci, pentref, teulu, gar, brawd a dydd yn change I fy ci, fy pentref, fy teulu, fy gar, fy brawd a fy dydd. 3. Spirant. Yma A, E ac W yn Saesnig her yn cause a mutation spirant ar y cytsyniau ec, P a T. Enghraifft yma'r ci, pentref a theulu yn become I, ei chi o fentref a'i theulu. 4. Mixed. Yma ni ac na yn Saesnig not yn effect a mutation mixed ar y cytsyniau ec, P, T, eg, B, D, Ell, M a chri. Enghraifft yma'r cawswn, penderfynais, talwn, gyrodd, bwytais, dywedais, llenwais, mynnodd a rhododd yn change I ni chawswn, ni penderfynais, ni thalwn, ni yrodd, ni fwytais, ni dywedais, ni lenwais, na fynnodd, ni rhoddodd. 5. Llythren H. Yma m yn Saesnig mai, ein ac n yn Saesnig awr ac e, ac w yn Saesnig there yn cause a mutation llythren H in front o lafariadau. Enghraifft yma'r acen ac iaith yn become I, m hacen, ein hacen, n iaith, ei hacen, o iaith ac I hacen.